Ялта ҫурт тӑвас текенсене инфляцирен те пӗчӗкрех процентпа ипотека парӗҫ. Ӑна ялта пурӑнакансем те, хальлӗхе хулара тӗпленнисем те илме пултарӗҫ. 3%-па 3 миллион тенкӗ таран илме пулӗ. Республикӑра ҫурт тӑвас текенсем валли ҫӗр лаптӑкӗсем хатӗр-и? Кун пирки паян министерство тата ведомство ертӳҫисемпе ирттерекен ларура калаҫрӗҫ. Ял ипотеки вӑя кӗрсен строительство тытӑмӗнче улшӑнусем пуласса кӗтеҫҫӗ. Ҫурт тӑвакансен йышӗ палӑрмаллах ӳсмелле. Ку енӗпе ял тӑрӑхӗсене комплекслӑ аталантармалли программа пулӑшма тивӗҫ. Унпа килӗшӳллӗн 2800 гектар ҫӗре ял хуҫалӑх ҫӗрӗсен йышӗнчен кӑларса ял чиккисене кӗртнӗ. Вӗсене туянса хакланасса кӗтсе ларакан предпринимательсенчен ҫӗре илсе ӗҫлеме хатӗррисене памаллине каларӗ республика Пуҫлӑхӗ. Нумай ачаллӑ ҫемьесене панӑ ҫӗрсенчен пысӑк пайӗ те пушах хальлӗхе. Ҫакӑ, паллах, коммуникаци ҫуккипе те ҫыхӑннӑ. Анчах ҫемьесенчен хӑшӗ-пӗри ҫӗре хваттерпе улӑштарма та хирӗҫ мар. Эппин, ҫакӑнпа строительсем усӑ курма пултараҫҫӗ. Вӗсем кооперативсем урлӑ ҫак вырӑнта нумай хваттерлӗ ҫуртсем туса ҫемьесене ҫӗр вырӑнне хваттер пама пултараҫҫӗ. Ларура ҫавӑн пекех выльӑх-чӗрлӗхсен чирӗсемпе лару-тӑру мӗнлерех пулнине те сӳтсе яврӗҫ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Раҫҫейре 825 лаптӑкра урнӑ чир пуррине, 112 вырӑнта Африка мурне тупса палӑртнӑ. Чӑваш Республикинче 2 вырӑнта урнӑ чирпе аптӑранӑ тилӗ тупнӑ. Халӗ ку вырӑнсем хӑрушлӑх кӑлармаҫҫӗ. 300 ытла килти чӗрчуна прививка тунӑ. Тискер чӗрчунсем валли 50 000 ытла эмел туяннӑ. Ҫуррине хурса тухнӑ та ӗнтӗ. Африка мурӗпе лару-тӑру йӗркеллӗ. 2000 яхӑн выльӑха тӗрӗсленӗ, вӑл шутра 98 вилнӗ тата сунарҫӑсем тытнӑ хир сыснине те. Чирлӗ выльӑх пулман. Пӗлтӗр 7 хуҫалӑхра тата кил-ҫуртра выльӑхсем лейкозпа чирлине палӑртнӑ. Халӗ чӗрчунсене сиплеҫҫӗ. Чире малалла сарма парас мар тесе хӳтӗлев мелӗсемпе усӑ кураҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Бахтияр Велиев.